satisfy me, baby, close your eyes and listen to the music, dig through the summer breeze. It's a grooving night and I can show you how to use it. Come along with me and put your mind at ease. Less conversation, a little more action. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more fight, a little less fight. A little less fight, a little more spark. Oh, you can open up your heart and make it satisfy me. Satisfy me, baby. Come on, baby, I'm tired of talking. Grab your coat and let's start walking. Come on, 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 come on. Don't procrastinate, don't articulate, girl, let's get ready. You said we're right. A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more fight, a little less fight, a little less fight, a little more fight. Shut your mouth, open up your heart, it'll satisfy me. It'll satisfy me. Baby, I'm tired of talking. Grab your coat and let's start walking. Come on, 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 come on. Don't procrastinate, don't articulate, girl, let's get ready. You said we're right. A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more fight, a little less fight, a little less fight, a little more fight. Shut your mouth and open up your heart. It'll satisfy me. It'll satisfy me.
satisfaction in me. A little more fight, a little less fun. A little less fight, a little more spark. Close your mouth and open up your heart and baby satisfy me. Satisfy me, baby. To the summer breeze. It's a grooving night and I can show you how to use it. Come along with me and put your mind at ease. Less conversation, a little more action. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more fight, a little less fun. A little less fight, a little more spark. Close your mouth and open up your heart and maybe satisfy me. Satisfy me, baby. Come on, baby, I'm tired of talking. Grab your coat and let's start walking. Come on, come on. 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 Don't procrastinate, don't articulate, girl, let's get ready. You say we're right. A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more fight, a little less fun. A little less fight, a little more spark. Catch your mouth, open up your heart. I'm tired of talking. Grab your coat and let's start walking. Come on, come on. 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 Don't procrastinate, don't articulate, girl, let's get ready. You say we're right. A little less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me. Idemo istrčat! Jače malo i bit će sve dobro. Ne, pa ne, to je lepa, trčao sam i onda sam iz koraka. Je, ozbiljno iz koraka je bilo. Ajde, smirit se i sad dat od sebe. Ajde posložite kockite, ali gle, kaj je bitno u cijeloj priči? Polukrug okolo. Tu ste 2 puta sad pred kraj fino izmestili loptu. Spomi na njega! Dobro, to je ovo za vijesti. Nisu došli. Pa di su? To vraćaš? To tamo i onda se upisivati tamo Aj na ti to. si 9, ja sam 7. Pismen!
Idem gaza u djanicu. U golu neću da se dobija sreća neću. Izvodimo centar. Da, ti izvodi centar, to je igra. Da ćemo svoje prvenstvo raditi dječe. Znaš što je tako stvarno bilo? Do kraja van, ajmo, do kraja! Do kraja idemo! Trebao sam biti ospica. Samo su mi uzeli broj. Kad doću zvati trebam kartu. Kaj se rekao dalje? Još. Treba. Za minut dva. Ajde, da ne bi ti rekao. Dole palice! Tu! Tu s ove strane napred! Stisni ga! Još! Stop, stop! Ruka dole palice! Na njega idi, na njega idi! To! Bravo, bravo golman! O, Šiljo, bok. I onda, šat gaz. Tu ostanete gore, vukači. Maksimalno na igrača i maksimalno obranu. Nerešeno vam ne igra ništa. Samo gol. Samo gol. Pobjeda. Samo pobjeda vam igra. Ako razmišljate uopće o još razigravanju. Nemoj forsirati, daj dodaj loptu. Kad povedeš, onda predriblje pa zabi sam gol. Pametno igra. Igra s glavom. I gledaj igru. A ti se zapikneš i gledaš lopticu. I guraš protivniku u noge. Kaj imaš od toga? Ništa. Gurni loptu od sebe, pretrči protivnika, dođi na dupli pas, operi gore u rašak. Idemo ovak, počinje Jelena, zadnji desno, Ivona, lijevo Andreja. Znači ona će posle srednji Dolores i napred Nina i Tamara. U redu? Znači molim vas ozbiljno, znači idete se dečki s malosti, idemo to završiti kako treba. Probati isto, što više se davati, što manje dribljati. U redu, 2-3 dodira i to je to. Ok? Isto kako ti igra protiv Trešinske. Ajmo. Dodaj! Polako nazad! Šlajder! Šlajder, vrati se lagano i sad se tu odmaraj. Okreni se, okreni se, okreni se. To. Ne prosvrćan, Filipe, ne prosvrćan! Odlično, bravo, već Filipe! Filipe! Nemoj prosvrćan! Tebe ću sad... Šaljemo pusti, Jelena. Daj
Dalje igramo, dalje igramo. Nasmiješite se, skrivena kamera. Odi u luka. Karlo, još malo, Karlo! Marko! Stopaj to! Ajde, Filip! Tamo ne se kao nije obično, evo i... Fino, zadovoljan sam. Sve pokupio na Miletom sam zadovoljan. Zadovoljan sam sa Tiborom, kad fino odigra. A? Za najmlađih igrača, nešto rova. Jel to zanimljiv? Nemoj prema meni, jel kre... Leđa Andrej. Tu mu, čekaj ga, dođi, čekaj ga. Da! Još Robi! Bravo, dajmo Karlo, još Karlo! Bravo, još Karlo! Marko! Laura, dobro, odnika, kontrolira pri kolu! Moramo se dogovoriti, pa to bi trebali biti. Daj što to nema, gnjavite. Kad će biti moje tesicina? Kaj moram četkom, nema. Miči tim šlapom malo. Kao to. Nalazim ti sve unutra i ti gle...
Sad ma, ej! Jel to snimi? To snimi čovjek. Pije se studena, ne piva. Sviđa trenera? Meni. Dario. Dobro, vrati. Bravo, Rako! Ne vraćaj. Izbije. Bravo! Stanite oba dva tu! Ko zabi je potreba. Jako nam je drago što ste govorili na ovom turniru. Proglasio prvo pobjednike do 13 godina. Prije ove dodjele, samo dodam jednu stvar, Lukarić malo sam nije rekao, gospodin Boris Markaš je bio trener mlađih kategorija i još jedan put bih se zahvalio svima ovima koji su ušli tu. Nemojte nešto zamjeriti ako je bilo naših problema. Ja se nadam da vam je bilo lijepo. Potrudit ćemo se do godina još bolje i još na više razini organizirati ovaj mlađih kategorija. Minjevac i Tenerife. Drugo mjesto do 13 godina, Trešnjska Jukica Bereta. Prvo mjesto do 13 godina, ekipa Konkordije. Drugo mjesto, Vlado. Krnje. Najboljeg igrača ove godine uspjeli smo odabrati kategoriju do 13 godina starosti. I, znači, problem nam je bilo je dosta ovako par kandidata, ali u stvari izašao je jedino Filip Kuljak koji je postigao
voditelj ovog našeg turnira, plaketa Boris Farkaš, koji će ga dijeliti gospođa Farkaš, pripala je gospodinu Josipu Leljaku. Malo. Dobro je bilo. A dobro, ajde, jedan sam sad malo.